Everything big big. Iye Joy, Lubirie, awo ulala, Lubirie, ulala, Lubirie, Iye go, Lubirie, Iye boy o, Lubirie, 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 Lubirie. Tete no kole ki bia ka wa Lubirie. Ise, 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 ise. Ma gbiyan ne wa son. Oge yan wa so. Wahala. Wahala be like night saga. Romantic saga. Another one again. Ede Edosa. Big thing. Everything big, big. Yeah. Share this video, man. Don't be lie. Share the video. Share the video. Hey, you know. This is I got my drink. Go, go, go. Voilà. Hey. No be joke o. MC Today News, I see you. Go. here now. I will give you Frank Yeti with live video here now. Wahala. Kábíyèsí. Umenwe. Ore live video ne. West Wisdom. Iselogbe. I must greet you. Oh. Iselogbe to all my lovely fans out there. I greet you all with better stuff. All right there. I don't want drink. I want you. Share the video, let's go there. This is Ewe Saga. Give me this title as Ewe Saga. Talk, talk, Iselogbe, I must meet you. Obrigado. Hey! Gege, come on, buddy. Isala, Isala waya. Oselega, Isala waya. Isala waya. Oh, Isala. Hey, hey. Let's go to Devi vivere dell'oro usato. Alaska. Da Gold Standard acquistiamo il tuo oro al massimo prezzo con Yes. It's your boy Prince Kobe, Alaska. Yeah. Music spiritual. Share the video, guys. Let's go there. Share the video now, man. Juliet Otahere. Ọmọ, ọmọ, ayé mi na mi ọmọ o. Ọmọ náà máa ń jẹ́ sẹ́tì wà mí na mi o. Oh, yeah, yeah, yeah. Èmi sẹ́tì, èmi sẹ́tì sunu rẹ bọ̀. Èmi sẹ́tì wọ̀ tí ó wẹ̀ náà wọ́n kàn rẹ̀ mọ̀ bọ̀ wọ́. Arila, arila, wanegbe o, wanegbe. Arila, arila, kinegbe. Okina nari opo, okina nari opo. Yeah. Yeah, what the? Onari wama o. Ukwe, onari wama o. Ayé mọ̀ wẹ́rí ọ̀sẹ̀ lẹ́ni wẹ̀ mọ̀ ẹ́. Oyi keke wi yẹn rẹ kẹ wọn. Ọya mo ye hẹ. Ee, agodo iso, iyare. Oh, keke. Enegbe ma o. Enegbe ma mi o. Àwọn kan máa yẹ dúpọ̀ àwẹ̀ ṣẹ̀rọ àwọn fi ó tọ̀kọ́. Ọ̀rẹ́ ẹ̀mọ̀ kẹ̀ máa wẹ́ lálẹ́ mú yẹn mú wọ́n mẹ́ kọ́ àwọn. Ẹ yà bí ó bọ́yọ. Ẹ̀yin yẹn ní sọ̀rọ̀. Iye ló fẹ́ wà kí àwọn lè gbé o. Ayé wọn lè gbé o, wọ́n bú gbé wọlé. Godmother talk evil. Dekere o wali de se. Ọmọ ni wọ́n yá sí iye, ọ̀nà kì í enemy. Ọmọ náà yá sí iye, he turn to enemy. Carry o wali de se. Godmother talk to God evil. Iye boy, nu da. Iye go le God evil. God evil. Iye go le nu ba ye. Aye na ma pepe na kona funi mani. Awe do wa e, no be lie. Oh, that's the wise wisdom. This track you are about to watch was played in the year. This track you are about to watch was played in the year 1999. 1999. Wa da mi ro. Ìwọ̀n náà péré 1999 náà pé ìwọ̀n náà. Oh, that's the ade, that's the ade. That's the agadagodo of Edo music. Oh. Any man wo. Amami. 1999. kebere, we kebere now. But now, excuse me. Una ni iwa, una ni pepe that's the way go. Here we are in your class. Anyaba o, ọmọ ilé agbọn ẹ. Wá dáhùn ẹ̀ hàn, àríọ̀fẹ́ Nàìjíríà. Wà bí pọ̀ ní ẹ̀mẹ́sẹ̀ yà agbègbè àgbà. Àwọn pásítọ̀ ni wà bí pọ̀ náà rẹ̀ tó. Ní àmúdìjẹ kálẹ̀ gẹ̀ẹ́gẹ̀ẹ́, yà á kégbé. Efa be la ya gbe media na ma ye. Tu wa ri gbe na ke to de. Ọmọ ìrìn àgbọ̀ ẹ̀. Èbó ti náà yá wù wá ṣe ọ̀kẹ́ nù wá. Wá dáwọ̀ ẹ̀họ́ nìyá o. Èyí máa ń ẹ wíńà. Èyí á pẹ́ ẹsẹ̀ o. Èyí á pẹ́ ẹsẹ̀ o, because he a politician. No, Gẹ́gẹ́. Ogun gbàzẹ́ wotowoto, pẹ̀tẹ̀pẹ̀tẹ̀, wòtòwòrò. Ẹ́? Ẹ́, iye rẹ̀ Okoro. Kate Okoro, ìyá rẹ̀ yóò. Egbegbe ẹ̀rẹ́, sálọ pé yóò lóge. Ọ̀ àpò ẹ̀gbẹ́ o. That's the Yagbe of Napoli. Ọmọ wọn àdàwọn ẹlẹ́tì yẹn wú. I don't want my drink. If I don't love this song, wetin again? This music dey give me joy. No matter wetin all these condemn olosho old cargo women do, if I play this song, I go burst laugh. Wasalogbe, abiye no enegbe, yare wayo. Felicia me no yera me. Owo se Felicia. Felicia me na wa kwasa. Ase na do pa mu were. Eh? Luna sete ko komo. No you see yo. Ekpo me na ye kiri ra me ya fe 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 no se ke ra me. No ko ki ma. Kate kate no wa ko ki me. We ye pa ri awa. 20 something years ago. He used to know. He used to. He used to. Nyere we nya ye wono. Hey. Huh? Hey! This story na my story. This song na my song. Hey! Porta la tua attività a un livello successivo con strumenti per vendere ovunque i tuoi clienti facciano acquisti. Inizia la tua Yes. Waya wa Selogbe wa actor right there. Please, guys, share this video. Share this video for me, baby girl. No be lie. Oh, well, no. Oh, wa to, if you don't know, if you want to, oh, you know, the Kate Okoro, Selogbe Unity. Ewa, era no ne gbe. Abe pin ni bi so, yare wa yo, wa Selogbe. Abe na mo go ya no ma fa no gere na. O wa to o. Na la na go ga video na. Awo ko we no. Na ta so ra ko. Wa da hin won na. Dọ ya gbọn kan mẹ. Ọdayan wo wẹ. Oga no sunu no ne ko Maria ade. Na me go ti ma ge. What's up? Mo ya si wan. Share the video before I go today. Yeah. Oh, where you me? Oh. Oh, where you me? Oh, where you me? Oh, where my home? No be lie. Ah, that we ho. Ah, me wan bo yo pe o. Oh. Edobo, Iwedo, Okwegbe. Osasuyime, Yaroyo, Iselogbe, my brother. Osareti, Abusoma, Iselogbe. Ah, that we ho. Eba ibieka gia e, ebu ya gia yo. Kun e eba ibieka. Bẹ́ẹ̀ni kẹ́rì ọgẹ́ jẹ̀ wá. Ọ̀rẹ́ mi ẹ̀. Àmì àrùn ló gẹ pé. Ababa no se, ẹ mọ sẹ gbẹngẹrẹ o. Ẹ̀rín ẹ̀ wá dún. you. Ah, well, please don't. You got it. What's up? Unu wari oko yowa ebu. No kan ale ba ni osa mi, osa mi no ya pobo. Awu no pobo no mi no ya pobo unu wa. O me nwe ma, o me nwe ma. Ya fi wa life wiri ya wa ma no wa hu. Unu ikpe abe we bo na ri oko yowa no kan ai ba yo. Ba ni du ma na no sa. Osa ikpobo no ya pobo. E no dey. Wa mu ikpo ni ya gbese gbese we forget, forget me I go wash for washing machine. Me I go wash for wash am busy. Wash am busy. Wa ya wa be ya de yeke. Odogun meri ba wa ya wa to ma wa gbe. Wa ge mi hu. Ege ne dede agbon agbon ne de na ga live. O ma se ki na ye na ke who does that, who does that. Ni ko ya gbelu bi yo pe awe wo. Like who does that, who does that? E bu ye ya ye train station. Because of why? Ege ko no ko be na gun egun aba. Baba, e wo mi pe wa to. O ga ma wa fo egbe. Ebi na gun wo egbe. Ma ja okpo na no gbe ma yo ya o. Ami po ni ma se ti wu. Alawo da wa mi. E mo ya mo ko fe wa bi lo yo mo wa. Okiana bokiana mo no maso agbon akaba. Un iri ewe ne ni asuku. Emi ya fe fe na ya yin agbon ya fe fe, e ha gun ya ro. E yan kun gbegbe ga kan, yan oko kan. Sirawe yan ya fe fe, e ma na we yin si. Hunda we Sirawe gian, Sirawe baba be, ana bi oba. We na akpukpu hun ni ekan, e gia mu yo wa. We ni a use, obi yan gba ma, oba sese gba loko. We ni ta ro kian aji. E mo ni ma me ma han me ba. Igho igbira mo to na nya gbon agu maro. Are no ria ba gba giri ama. E ke ni ayi yo ya fe fe ni ya we ni ya mu ma ria, ria ya wa. Awon ma han me ni gbon. We ni ta ro kian aji no ku ka so gbon to. Ba to pe ise. Dogun mari bayi. Ba ma rie ma. A rie ma ma. A rie ze a ze ye. A rie ba mi a ba so ma. Okun do nya nya ye ye ro nya. Asima, sometimes we can wear the Bible tonight. Amanzi. Oya, tí wọ́n wá. Àgbọ̀n ìdá ìdí àkà. Ó ní presenter social media náà. Ní pé ọkọ̀ wọ̀n náà, ọkọ̀ wọ̀n náà. Ẹ̀rọ. Sára. Mo di only presenter. No, mo ko yo han, mo ko. Ó yàrá ọ̀kadà fún mi. Yàrá ayò. Ọ̀rẹ́ á lọ abá o. Wọ́n á mú ọkùnrin àgbọ̀n náà wò wá. Wọ́n fẹ́. Ní àárín àwọn wedo yan, wedo man, wedo man, wedo man with traditional man. Okin ya ro bi yan wo wa. Okin ya gbe yan. Oh, you may love it. Usas. Wọ́n á tọ́ yín lóge. Wọ́n pọ̀ ẹgbẹ́ o. Láti dá wa mi. Ayé kò ní ní gbèrè nù. Bíi ìdìmọ̀ náà. Ọbẹ̀ ìlú wa so. When you worry right now, I be what you go, you want to conference call. Wasu. No, ya go so. Awe na gba e. Wa da gbo no so lo bua. Lo bua de pero ma du wa. Wa ya dia ko ma we wa. Umenwa, umenwa. Mbe ya fi na umenwa. Ma understand. Dara ga ko na ma. Dara ko na ria. E ke be na wa kuluro. Kidi me na ma, wa ro. E ba na ma fu. E mo ma se. Se na ka bo mo e pe ko ni we we. You understand we me wan o ya. Na e gba na so da so. No wa get it wrong. You may not fuck up wa we big time. Shawo na si bo babo. O kama ri mari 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 ki eno me kena he. Emi enwe. Mo go yo. Wa ri ma ngon yi he. Yen tu lagbe yo. Ti pa garage. Wa gari mi na sambo. Oh, afa no me pe ya mi ni mai. Ona me gwa won ye. Wa to wa mo si. Ọmọ yẹn nọ yẹn ni gbẹ. Ọmọ yẹn ni gbẹ ya wọ yẹn gbọ. Now that wa mi o. Ka bọ pon wa. Dogo very bai. Dogo mi na ga ke so wa nu ne. Wa nu wa. Franca, Franca. You no dey see my video again. You never hear when I dey explain now. Wetin happen my page. My page dey under suspension. Iyegun and the family. Dem go upload the blue film for my page. Na cause am. Yet he post me, I'm waiting on my blocking page video now. Ya ke mo yẹn wọn dẹ kini ye go be family of Edo. Like page ya. Gbọn. Mo kàn mí bí mo ní gbé. Ayé mi gbóná. Bàbá ẹ bẹ jọ náà. Imaye benjo. Na mi dara benjo mu. Mo aso. Thank God. No. I better finish it. Mo ha fa wa fún. E na digwe. Maso. Na digwe. Ma ni ni mu na no. Se na gwe fire down. Sọ pé kí n wò létí yẹn lówó yàrá nínú wáyà wáyà náà. Wọ́n mi lẹ́nu náà ti wà rí ra yẹ. Ìmọ̀ náà máa pọ̀lọ̀, ìmọ̀ náà wáyé gbé ọgbọ́n máa pọ̀lọ̀. Wàá sọ. Baby, I give water. To drink. You need to. In the fridge. Yeah, yeah. Hot one. You carry the water. Hey, man, it's really. Anything, you go there, that's not the cook. Bro, I get my password, I get my email. When I reach Italy, you know, so my page is registered under the chairman. So I pass me, I change that to Italy. Me, I change location. I try do, no fit do am. I come call am, because he go fit do am. Me, I send all my password and email. Me, I forward am give am. Luck wey me get be say, me myself secure all my page. You understand? I secure am. As this saga start, I just call am on the 23rd of December. That was in Arizona. Arizona. Arizona, that was the wait till the year. Arizona, Toscana. You people are trying to remove my page. For my own Facebook page, you want collect all of them. They don try, try, try. Omo, this my phone. As you see am so, they don condemn am. They hack this phone. Everything wey dey this phone, all the voice record, all the nude videos, all the gbogbo of my go. All of them do this. But we go for punish them. I don dey transfer some. Come this road. This one actually talk. My flash drive. And my laptop. Arizo, yeah, you're right. This phone, just phone, you dey my hand like this. You dey my hand like this. The phone, you vibrate, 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 vibrate. Phone wey no dey vibration. Phone wey I put for silent. For side tray. I dey all of, you get my pocket. I see my carry come out from my pocket. I see dey shake my pocket. That's because I bring am come out. I been no put phone for silent. I for the vibration. As I see the phone, dey blink. Blink, blink, blink. For your chip up. Boom. I do not joke. I wanna know, I wanna know. Not go press now, joke now. No. The way I double click here, I can't quickly count with a minus button and off button. I press the two together and the phone boost. Boom. And the phone on. The phone go back to like say you didn't buy new phone. As if your is already empty, nothing inside. You be like brand new phone. If you buy brand new phone, you need to put your email, put everything, you to start am. Na so this phone your be so. Phone wey be say I get a lot of group mess, group where I belong to. Oh boy. Everything wey dey this phone, can someone gbàgbọ́ bọ̀ yín ayé. Everything wey dey this phone, dey this particular photo, dey live video so. I transfer them come here. The next message, they put this one, brr, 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 brr. They don't get this particular one number. As I dey check, Facebook dey send message dey come. Facebook dey send message dey come. Are you the one logging in from Lagos, from this one, from this one? Not only Lagos, both Italy here. Message dey come from different angle. And they click not me. If it is you, press yes. If not, you press no. Not me. Change password. Now change password. Instantly. Now change password. One day you see, you don check password, and dey inside. You don already know, say we don already get the sign. Me don already get the sign. See person dey log into the Facebook, just post blue film. Very horrible blue film. They post am for my own Facebook, where they control all the page, my business account. Now he enter my business, my business account, they control all my page. You go my business account, you post blue film for there, bam. Oh boy, my Facebook provoke. Then hear me strike. Like I said tomorrow, they both advert to style, they blast everything. Through that business account. As I see the message bar, now I started to appeal. I want to go live. You can't go live. Can't do anything. You can't comment. Now I started to write. Back, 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 back. Facebook, call your appeal. I go to support chat to Facebook. Call right there. Say dem come suspend me for 2 months. For I fit go live. Unless I have any backup page. Any backup page, I fit follow up. You know, affect the page you for to go live. But through that my business account, I can never go live till 2 months. From that business account, I put. And to my backup page, they reach, they not reach. Then we are able to celebrate. When you know how they take the money reach, they don't call them police. Call of them, say they don't keep no my page. You no go see page to do that video again. Don Priest don already post am. They don dey happy. That same day, I dey come my wife side. My wife come pick me for train station for night. Now I switch to enter live video. Make dem see am say no level. Let you see, you know people dey wey no know am pass you. They all dey okay. Engineer Sinenguna. Okpo boy. How far? No be that video this one. I wish to get stand, get advert. Say you know anything for computer, also. No. See your life. You are your sister life. Fraudster like you. As you do Yahoo this, no hammer. No fit pick. If you dey marry woman for abroad without no love, you go dey Nigeria, wan go marry woman for abroad. Make carry you come abroad, and you know say you no love the woman. If you reach abroad, you go leave the woman. If the woman cry come out, you and your sister come beat am for live video. One cut am, you sure? What's me? Wow, wow. Godson, Godson. Godson, igbugbe yu ohun. Social media. Ni pe mu, Adeyeke. You just go get wetin you wan talk. I want to start. Which dollar you want to talk for live video? Oh, you don't know how to talk. Because you know, if you make pam, I start media. Enwe ikpo. If you make pam, I'm not many bo. Social media nwere. Una come dress, eh? Gbere na small. Yimbo. Date and time. Me, I do to improve. Date, time, the year. Now, year. Somebody on Facebook. I like it. I'm gonna pay us that. Nyamwe pesho lati. Solo wa kiba. E Facebook wa lo se pesho lati. Ige mi ya ko pe. Iye go wa dread. Oh, yeah, Alalue. Yeah. Nothing Alalue. Get Alalue. You know, can't body for me. But no man Alalue. Na ya mo abono ko pele si wa. Mo wa gbari ayi gbona. Oswald. Where toothpick? Toothpick do. Oh my God. What a idea. Ọmọ ni gbègé wọn wọn o. Gé wọn sẹ́dẹ̀kẹ́. Wọ́n máa gún mẹ́ta máa ń. Ẹ̀yìn ẹsẹ̀ rẹ̀ dìkẹ́. Ọmọ ni gbègé wọn wọn o. Gé wọn sápìkọ̀. Wọ́n máa gún mẹ́ta máa ń o. Ẹ̀yìn ìwé kan mọ̀ta o. This boy's an idiot. He's a very anyhow person. Very area person. Not so brace. Not so brace. Come on, suck Bombi. Want to suck Bombi. Egbe akokpe ayi we mwe. Ogbeni gbe oko we mwe. Ogbeni gbe oko si ame. Odon kaka. Ra we kene me kporo so yego. Mo ni wa se mo yego. Omo see Bombi, Bombi, omo see Bombi. Bombi wey dey dey cry put. Bombi wey dey dey wan suck. All right, my people, I greet you all with better style. Why you are already? Why you are selugbe? Please share this video. Let's talk. I don eat. Agiagwan. Agiagbido. Alo. Yo, agiagbido. Alo. Now, first of all, onyaka gbogbo avana. Onaga otiti ekia. No we anwa talk show. Otiti ekia no ho ho. Ya you can we ka so ni my we ni. You understand? Otiti ekia. Okpia me hin. We bi ahia zanzan we. Mi ahia zanzan we. Anyway, we be ya ahia zanzan we. U ki a le gbegbe. We bi bi we ba. You understand? E Monica gbue. Umeya answer Monica. Monica, bini Monica gbue se. Umeya answer e. Ada se, amazo, amazo na wa bere wa visual, wa bere, bo ko pagole bingo le visual. Otiti e do no ya wan for talk show. Iva bo mu na be mi ye ra visual o. No gun gbe ra gbe yo e track, ra yo vale wo wa gbon, gbe o mo gbe omo. No gun gbue. Be nu le bi bi wo na, nu le bi bi wo ni bi o. Aga mi awo ya re. We ne cupboard. No ma wo da, no ma yeke. Wa o wa. Ugu o wa ni bi o. Nu yu web safe bi e we yin. Un down no kuro yi lawa. Un susu. Useless woman that frustrated. Ya ya we. O ti we do ni Ravena. Pa intro ti we Ravena. No mi go ya we passport. Nu gbe wa gbon. E dey no more picture wey ladian. E don feel born when police informants. Igbe age Verona. Wa sun we ne woro wa. Ogun ogbo e track. Ogun must go for this year for national peace story. Wa gbe o, un dan won susu. Wa sun. When all of you the police, move here to the police. Unu, me do tell story where. Even you want one wey baby since then. Na wa visual wa gbon. When I'm more there, obodo ya zigo. Ndo gbasa go Italy. Ashi wele wele. No we on titi edo. Utiti wa le bio. Otiti gbe agia. Otiti ashawo. Otiti human trafficking. Iwa bo ko go le bi go le we. Wa gbe wa gbon. Igbe agia no ogo. Iwa ya ya si yo se gene do. Iya le face la bien. Wa ru bi wani zuo la le. Igbe kalaba la lo iwa. Ye ko ko bi ya gba ko yo akiko. Go to teme do ne do na gbu e. Ne do na bu e nya. Ona yo mu bi e ko e ni. Ave gbon maru e. Dido won we do ni go bi do na. Wa sun we ne woro wa. E ti me ni face me la jana. E ma na he me, ye na he kiri me kiri. Ye na he bi me. Ye face we la jana titi e do titi gbe agia. Ne ra ye mu aje wo do ya gbe agia. Ni ye san naturally. For human trafficking. Nu gbe wa gbon. Wa bo mu na be mi wa o. U sun we ne woro wa. U go wa ni bi o. Enu le bi bi wa o titi e kia nu gbe o. Wa o wa o wa na. Wa bo mu wa o. Gi gbe do kere. Gi udu no na ko we do. Udu no na ko we do we ta. U we do e mi ka gbe we na ke ho. You may take ni me kere. You may take school ni me yo we do ni. Both primary school and secondary school. Udu ni na nwa. Wo gbe Kenwa Road, Uzebu. Go and ask. Uzebu na nwa. titi ke no sun wu kwe ko milaki. Wa la gbe wa ko na le baby wa. Wa milaki ni wa na yin wa bi e ko yin. O milaki dey drug addict. Ex-girlfriend do, e do ta fi mi bo. No go baby no ni egbe kwa. No go baby no say, "Eva no, Eva no, Eva no." With eyeglass ogbon, ogbon no mu ya o. Wa go wa dey be you. Wa bo go wa for national peace story. Wa ye mi ame la pogbon. Wa ri ya ya gun go be go ma gbon ya. Useless of women might make a webo. After much of Igbe constitution. Ayinladia, Nakamaza, Nakamazo, Nuzu on the bio, na wa biju wa gbon. Eni me wi tell we we. Yo boni me jeni viedo we yo eni we ni viedo wa. Ijo boni me jeni viedo. From the beginning of this year to till now. Unu we unu do. Kala nya, na wa biju wa gbon. After many years, we have to robo. There is nothing to achieve out of it than being a nuisance on social media. Hiding inside darkness. A darkness is boy. Nu gbe wa gbon. Awa bi you for national peace story. E bu e bu yo he. E ke gbe de yo he. O le mi wa. Ve le bu e bu wo he na. O gba we amu so so mari la dia. Iko ni mo se ya sapo e fesi ya social media. At this kind era, ona ile baby, baby gbe wa gbon. Nu le baby we. Ve ni ye je o wa. Ve no gun gbula la ye wa dino ba ye. O la no gun ba. O la na mu aburo. Iba bo la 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 gbe. O la la na sun wo gbe. O la la sun wo ta. Iba bo la la gbe la la gbe ta. O la la gbe o gbe o gbe o mo. Ogun na gbula la ye track. O la la no je bo ye bo no je we. Ex-convict o la la. O la la na sun wo ne wo wa. No gun na gbele mo ni la be yo yo ke. O la la na va wa wa gbon. Wa gbe wa gbon. Ba bo ha fieku le lu wa. Fieku le lu la la. O la la nu dan. Wen susu. Un no gbia. Un no kro yi la wa. E bo nu Ghana na gbo e. Ogide no nya so na gbo la. Pepe na yo yi do ni pepe na yi go do yi na gbo la la. O la la na sungu. Iyo iye no ma na gbo la la. Iba bo la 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 gbon. Ogun ba gbon ne suwe o suwe wo la la. O la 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 pe ba ko be gwa. No gbe wa gbon no yu bi gwe mi. Na wo sun ba na no na fa lo la la o la la gwe. O se no la do ta do ya fa. No na yu bi gwe mi o la la. O la gbe wa gbon. Wa sun we ne wo wa. Ogun gbo for national peace story. Ayi wa dolo dolo ta do yi. O la la won mi o ki o ki mi o yo gbe. O la ro yin kun mi ne. No wa ko no ma si gidi. A si gidi gbula la ya, o gbula la wo yo gbe wa, gbe wa sun, o gbe wa fan, o gbe wa ge yore. Ogun bo ko no ya gbula la. We no ya gbe, no ya gbe mi ya no yo ese le o gbe le omo ya yo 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 ke. La la ya sun. Wa gbe wa gbon. Amu dan. Ipe na o wo na ti go kin ya gbon. Useless of people. Oro wetin ye go ba do le do yi la no gbe wa gbon. No do la lo here webo. Wo la no do wa mu here webo. Na mu na he yo eko. No na sungu wa wo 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 we. No na sungu wa fan u la la. No gun na gbo la for national peace story. Igbe aga no le la ga gbe we. No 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 gbe we ko. U la le beggar. Wa sungu. Iba bona la ye jo egbe. Iba bona la ye go egbe. Iye go na sungu ke vera. E vera no sasu go na gbe wa gbon. Won na ye mi no die say ya so wa no mu. Wa sungu for national peace story. Vera ni gbia bia. Vera no ne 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 yo kan. E vera na shawo. Ashawo sadeyan. Umaya yunu we ya kabere erego. Emi no sun da ma ewe. Umaya yunu we ya tabere go. E vera na ni gbia ge mama. Oti sun agbele ni ke picture we la jane. Awe ke clear. Wa gbe wa gbon. Uwe ori me ye na ge, ye na ge me re dosi. Nu wa kiyan bo. Wana deal with a woman ni do wa ri mi e. Oti na yo yo me re dosi ya ke fake account. Mo nye la, mo nye la, mo nye la ya gbe. Uwa kiyan gbe for national peace story. O ze no tun do ya fake we do. E ban wa kiyan suffer go me. Wa do gbe kan, omo kiyan ti lo wa. Mo kiyan ti lo we. Iye go very time o we. The voice record we, azon we, e dey learn. Forget my body. E balabala we kin. E balabala e we kin. Ya lo we. Mo menwa, mo ewu, mo ekpo. Ya lo we. You go know the person wey you jam. Godmother my foot. Godmother go prick. Wa su. Ashawo no mama. Shawo liyeye. Ogienwe. Milk industry. Wa vale wa bagbon. Organic we breast. Frank no dey like small girl. Frank no go fit marry my girl. 'Cause my girl, Frank no go fit marry Mama Kevin. 'Cause Mama Kevin no get big breast. No, na you I come marry because you get milk industry. Community breast. Wa gbe wa gbon. Otun na kporo onisan. Otun na kporo onisan gbe gwali iku nga Europe. No, no ya maro to Nigeria mo ade webu. Do we na dey okay when you go. Why can't you do visa for your brother? What's the number wey visa not when no ya mo tun ade webu. No na gwalo kono ya mara Nigeria. No make na the visa no make na ade webu. Gbe wa gbon. After many years of frustration. Or see when the relationship with any blogger. He ain't be. Can't you tell it to invite your brother if you were a good woman? Ere go suffer for you. At the end of the day, una frustrated go. No gbẹ the frustration la we go. When you frustrated go, eri ya frustrated etu ni gbia. Eri ko here frustrated so ko tunu gbia. No soon. After we gbasha we Sadeyan for many years, you are alongside with some so-called blog stupid presenters out there. Ngo ba gbigbe against Sadeyan. Some of them got married to the white man. You know, you know, but at the end of the day, you went down to Roma. Ereke was one to pick you from the streets of Igbiagia. Bring you to the house, feed your ass, take care of your brothers. Or to know lawyer now. Ereke money contributed to that idiot. Where you school for? That man was the one that sponsored that guy to school. At the end of the day, you guys turn against him. At die minutes. Ogire sick bed. Una do abandon eh. Wa go le small boy sun we de never wa. If I gonna allow egbe vera. Wana gbe onu na you wen bi ekwe imi. Igbe age Sadeyan. Ima wo da ife mo gbo e. Eni ye ma hiana na, you will know who is memoir. Eni here gbo physically with Facebook na. Eni here gbo spiritually. Ime da, me me we so wa. Emi we, me me we so wa to we kere gbe nyamo we arewa. Ye pese no nyegbo. I go show you pepper for this social media. In my way, that's not. To who are not thinking, go working again. No, we are Jonas, no, Bell Wagon. A Jonas, no, ye boy, ne, ya boy, ne 419. Jonas, no, no, homo, no, Bora, only son, or soon with the Neborowa. What's wrong that Jonas? Eke dan no gwe Jonas no. O mana ti cross with Libya. Eke dan no gwe Jonas. O se na Jonas mana ti cross with Libya. Egedege mu yo talk for many years, mighty begedege with many gbia. Umasati begedege. At the end of the day, una je kweto ni embassy. You saw this man, a man na zewu we, o zewu da, o zewu ijwe da. Ijugwe, osego da. This man was feeding you and your family. Okonomu we adogo tie, otimo, no more less. Otimo more less, no more adogo gbashawo, no balance na. I go disgrace you. Mota. Thank God I know all your secrets. Both the madam wey carry you come, I love now. E dey my palm. He had disgrace you from the beginning to the end, to the fullest. Uma onu gbekun. Huh? A party no run akun. Oga gun akun. Umi otoye. You made mistake by fighting with your bosses, and that bosses go disgrace you. And that is who I am. Me, or a bosses away. Now me be your bosses, Vera Osazuwa. More a bosses away, and I go tear you apart for this media. Wow, not your memory. And you will hear my story. The whole social media go hear our story for this Facebook. Yeah, I love where I say BO till my last breath. Till my last breath. Yeah, I love her. Vera, my own at your man at Frank was here. Where I want at your Frank was again. Oh boy, I did rubbish with him. Here I'm not calling me one. Okay, you. You will hear my story just now. You go hear am. Wa go wa me no go wa na. Ba bo kuma go le bingo lili we. I da if you mo don't play. Are you boy your guy? Na ba wetin me anyway. Me, I ready for you. You never see anything. Tell your brother say make e dey block, make e dey strike. Who be this one? This one no be your husband. This one no be your husband. No be your husband be this when e dey hospital. When your husband dey do operation for prick, no be this one. Iyego. No be your husband be this. How I take get all this picture? No be your husband be this. How I take get all this picture? No be your husband be this. This one na video. No be your husband be this. When your husband go do operation. Hey, Iyego, I go so much deal with you. Eh? That your evil wey you say follow you come so, na me go cure you. I be your doctor. Na me go cure you that evil for this social media. I so much happy say you dey media. Na me go cure you. All your secrets, e dey my hand. The wrongest mistake you have ever made is knowing Umemwa. And you no fear. You say you dash me house of 300, you dash me land of 300,000, and I bought car of 2 million for your brother. You say me come, say you no come dash me the land again, I come pay. Madam, 2 million naira na take buy car for your brother. I forget the one money wey your brother dey chop. I no send those one. Those one na normal life. The man send him one or two way at all. I no send am. But 2 million may add him one or two way. Where they name? Then I go balance it with minus 300,000 plus 400,000, altogether 700,000 for the two plots. If you say me no pay you money, say you dash me two plots free. 2 million minus am from 700,000. Then next you go balance each other. Of course. Then we see who wan balance each other. But I know where. Otonu where here ni me. No be you get the land. Because na your husband money, na you take acquire that land. So the land wey you say you dash me now, no still be your land. You say the money wey me take buy car for your brother, no be my money. Na dash dem dash me the money. Just the way the land wey you still say you buy so, na your husband money, na child benefit you take buy the land. No be your money. Hello. So you do plus and minus, minus 700,000 from 2 million. Give me my remaining 1.7, 1.3 thousand. 1 million 300, 1.3. Give me 1,300,000. Na very simple thing now. You never tell the world why you say you seize my house. How are you, master? Iyego na money. You never tell the world why you seize women my house. When time reach, women go cast am o. E go cast. E don cast o. E go cast. Man, coming now. I just do my drink. Ah, why? Otwen, is that Jonas? Oga Agogo. Oh God. Some people, they are so useless. That's the reason why things go dey happen to them wrongly. They go dey munazen, they go dey munuso. When God dey bless you, they go dey call you witch. You don't understand? Now imagine Mama Ego and his brother. The funniest part of it all, and his brother. There are many things wey be say his brother, me and his brother go talk. Because me, I no tell his sister. You understand? As a guy man, you know say women dey too dey talk. So me, I rather confide on his brother than the woman. Because the woman dey talk anyhow. His mouth no dey close because of the BP wey she get, the high blood pressure wey she get. So she always like to dey talk, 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 talk. So I come see am say na person wey be say me too dey like to dey talk. Na live video I go dey talk o. If you know me for ground, when I don get time for me talk. As I just dey, I be chill for this place now till the evening. I still dey dream my dream. Put music, I dey dance. I no fit even go live video. I just dey dance. I just dey enjoy myself here. No time to check time. You know, you understand? That's me for you. For those who know me, know the kind of person wey I be. If I go Africa shop, my music is not there. I dey find remote. I put music bros. Off here the drink, we dey hear vibes, we dey hear vibes. No easy, we dey hear vibes. You understand? How I want you, how I want because no time. You understand now? I thought buy go, I said buy go, I said buy go, hey, buy go move on. Erego don't understand. I tell Erego, I say, Epa, move on. Move on. This woman, you know, Erego don't feel understand. Erego still believe say he get wife. But you don't get wife again. Your wife don corrupt. German don spoil your wife for you. German don spoil your wife. Your wife don finish. Move on with your life. When there is life, there is hope. Baba, follow up. You be big name. Okay, say I know say that one a normal thing na past glory. But at the time so, Olapa Abewu no go yari right. You see, they use your own past glory to dey follow up, to dey get am clear for the Roman things, for the embassy there. Move on with your life. You get one room. At least before month end, if you still dey get like 300 or 500, you pay your house rent, you pay your bills, you suffer, dey follow up. You understand? Pikin wey remember you, remember am. People no remember you, make you kulo the men down. Wetin concern me? Life goes on. Na so life your be. No level. You understand? Nobody go kpai for this life today that will bury pikin follow am. E no dey. As Pa Egbe dey Italy here now, because no let bad thing happen to that man, I say that man your poof. Wetin make you feel say Mama Ego come down from Germany, come do burial? That woman, Mama Ego, wey dey evil. Oh my, bro, na no be lie o. I dey tell you the truth. Okwo Osioma. Believe some people say, Okwo Osioma. Okwo, Eru ya hunya de lomaleti. Iye go na very good example of Eru de lomaleti. Man, wey you and him suffer. West Wisdom, I see you. Thank you very much for the star. Man, wey you and him suffer. No be say you and him suffer. Na the man suffer. The man don already made before he know you. Before you know Tony Embassy, he don get car, he don dey cruise car town, don dey paint Roma black and red for that same embassy there. Me still dey Bongo, I never enter abroad. Make I go tell you, make I tell you the story of Tony Embassy for Roma. When you know say I be live video presenter, we dey dey with men, they dey sit me down like this. How far you know this woman? You know this woman, they will give me gist. When your matter dey cast for me, they anyhow. People dey tell me about your husband 247. And that respect I still dey get for am. Based on old men wey don make name when their blood still dey active that year. Old school wey don make name when their blood dey active. This one no be men wey dey do shentro. You understand? Tony Embassy no be man wey dey do shentro. Na man wey be say, "Ben, my guy." Na even police officer for Naija. Na first man for Naija before he enter abroad. So you use that kind man, man wey don touch money. Okay, this can't go wrong. The man go prison. The man dey come out of prison. Inside prison, how many euros the man carry come and give this woman for prison? This woman go use am build house for Lagos, buy land, use the rest one to do him house. No be the one wey give his sister. No be the one wey give his sister o. Money wey give his sister, chop am. Him family, na papa go money all of them take go school. He dey in Roma, come do one say he dey latest na tailor. Tailor, when he really born Ego, he go leave Ego with one girl wey dey with her for house there, wey rent their house. Mama Ego go sleep with oyibo. Papa Ego dey prison. Papa Ego dey prison. Mama Ego go lash oyibo, go leave Ego, he go handle Ego give person. Anybody wey write bad comment here, I just dey block you. I just block you. Move here one after the other. An idiot. You understand me now? That one on one side. As we dey talk now, this is useless brother, Endurance, wey call himself Big Star, wey married to Maria Dos. Me, I put a picture here, that useless boy. Go marry Maria Dos, call the make I remove a picture for Facebook. Me, I delete am. Me, I delete am. Go Dutch, do marriage. Make dem for carry am enter abroad, codedly. Make the rest of that chicks wey dey run things for online, make dem for no know say him don go do marriage on code. Based on disgust things. Na God punish am, make dem just come forward the picture to me now, post am. Gbase! Post the picture one hand. The girl don dey shout. Come dey form medley. I'll play your audio. I record all our conversation. You never know anything. You never see anything. You go clear. When I go start with now. Now they know the useless idiot. Very idiotic human being. Asekene lobo lobo. I will get the picture. Where is my phone sef? I call the phone report. They want report my page. I say, hey, they want report this page. Hey, enough report now. You fear report now. You fear striking now. As we see the talk, this which one was 29? Yesterday night. Yesterday night. As me and my wife dey do live video yesterday night. Omo, they see say we dey live as they come. Oh, some people really mumu sha. Some people are really idiots. I swear to God. These people, they be idiot. Oh. They don't get sense. Oh. They see say we dey live video. They can't believe say as we just dey live video so, they feel they collect the page my hand sharply. You understand? You see the now me they don't sleep buy suit. They don't sleep. Yeah, now you go make marriage. I don't die, I don't die, I don't die, I don't die, I don't die. They go use my money to marriage. They use my money to marry. The marriage don't last. Oh God. Oh God. Endurance go use my money to marriage. My friend, we are direct to Endurance. Endurance, help this woman retrieve her page back. Endurance, you can hear, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. I don't come know. I don't know. I don't know. Endurance, Makama, you can fall in love with Mary Edo. Unknowingly to Mary Edo, say, Endurance can never love you. Endurance, Mary Edo, Endurance can never love you. If you don't know, now let me tell you something. Now imagine Mama Ego, they say me go marry the day Mama Kevin. Mary Edo and Endurance will be senior. Mary Edo no wa go Mary Tota now. No wa Tota ke Endurance, Endurance ya we cut marriage in Lagos. Oh, Dion. Mary Edo get five children. Endurance say he never born. Mary Edo dey here. Mary Edo we want to talk. Hey, Mary Edo see. Endurance can marry where you if not to sue eh. A court marriage, you go to Nigeria and sue him to court. It's simple. You pay for damages. Yes, your husband. You pay for damages. The time wasted. We were not go on. And Mary Edo, I'm not going to. Nego walk with them, but we couldn't. Ah, wako. Hey, hey, wahala. Endurance. The man, the phone wey Endurance na gigolo. Na guy wey dey chat with mamas. Both for America, for Canada, different women. Na him dey chat with for phone, na him work be that one. Then from there, go say he dey sing me song. He get song. He get song. This year na my year. This year na my year. Na kana kporo on this one. Or two. This year na my year. This year na my year. This chat because nobody ya with. This year na my year. This year na my year. Done on what Endurance what you. Or see Endurance one cross with Bolivia. They tell me they do settle down. Check on this Endurance. Why I'm your po? Me do say ale. Me do for wrong to say check yansh. Because the guy don dey gree make woman check yansh. Na him dey lash. Don dey gree make woman check yansh. Because yansh dey leak. A pampers ojo. Pampers oyikbia. Hello. How are you doing? Where you go? Any? Okay. This year na my year. This year, oh yeah, this year, this year na my year. Oya mo, oya mo, oya mo. Owa ya mo, ni ati ere, osemere. Ebiri Edus. this. Oh. Me the best no, me wa like platform me the best. Me wa this year na my year. This year na my year. Me the best you go promote one. This year na my year. This year na my year. I mean now you are gonna okay. Ogwe retrieve page again. This year na my year. This year na my year. This year na my year. I say wetin dey sup? Wetin dey yo? Abun. This one I dey tell you so. Edomas get my Facebook o. My email, my password, everything dey with am. You understand? As me and una dey talk now, my YouTube channel, Baba Wey Dey Smile Talk Show for YouTube. Nigerians are bank account. Na still dey inside as we dey talk today now as we dey talk. Na your bank account, na im dey inside that YouTube channel. I use the name run everything from here. If they dey pay me money, the money go go straight direct to your account. I no dey use na only people to see how much they want pay me. $1,000, $2,000. Na much the money who dey receive the money, Nigerians dey receive am for Lagos. We all dey collect the money for Lagos. The way I take position Nigerians so, two YouTube channel wey I get, one for inside na straight to Nigerians account. Na yours dey. Nigeria account, everything, Nigeria address, everything. Na Nigerians na your put. I don't know how it happen. This not my year. This not me now get me so me my way Nigerians or finish me the no you love me the me the me the you come or you go fall or you really fall in love me now. You go dey talk for live video, you say maybe you get mad. Me just not get one single mad. Before you know what happen, those money don't go fall in love with you. A minus, a man guy. Before I know what happen, me just dey ticket in the go zai. Kai, go no come, go no some young beer. Me just not hear the ticket here what you want here work bo. It's even this we are bros. See you, this your friend wey direct to me, dey toast me o. I like am o. I want friend am o. I go first okay. As me those, but be careful. You sure? Be careful. I will give am guidelines. Say okay, go or no go. But don't you not jumping on the dosi codedly. They do everything. You just like you want me to do everything privately. Not let Felix, not let Omozo here. Not let this one. You can't do one codedly. Even his sister, God. You see Endurance now. Iye go remote. The remote wey Iye go to the remote Endurance, eh? No be joke. If Iye go say Endurance sit down here, go sit down. Go here, go go here. Do here, go do here. I dream see you yesterday. That's mean you not move for us. You know come on. I dream see you next tomorrow. So Endurance believe Iye go say na Iye go na a God because now only Iye go for the family now. Now they regard Endurance with 22,000 every month within the shop. So in they see Iye go as a God. You dey feel me? So Iye go not get good plan for am than hold on, I go find person for you wey go come carry you enter abroad. Na be the plan wey in dey hope from Iye go. The only thing wey you dey do na to dey carry the child dey enter club, dey form this year na my year, this year na my year, this year na my year. If they still give am 1,000 naira, go still come out, they come use am take buy groundnut chop. Until he come go jam Baba Wey Dey Smile. I come dey give am explanation. I come dey give am idea. We come talk about business idea. I want to start business for Lagos. I want to start all this POS for Lagos. You understand? Now God save me oh. Imagine say I put all those kind of business for this guy hand. And all this thing come set. You understand? So my own mindset, okay, make I put this house for this guy hand. Make we see how he want go about this house. If I be greedy person, as you dey work, I go tell you say how much you spend, how much you take buy this thing, how much you take buy this thing, how much you take buy this thing. The borehole wey dey the compound, na my go dig the borehole. The borehole, the drilling machine, the pumping machine spoil. Wey she not buy for the. Na me use my money go buy pumping machine. Generator, the same thing. You understand? Okay, all these things, I don't dey reason, I don't dey calculate am, wetin dey concern me. Why make they see things, they do things, make they work. You understand? You know they send all those things. Money dey you spend am normally. Where they work, where they shop, where they call am workshop. Omo. Okay, the moment they do say Adeko, ona ya gbeke they do so he unknown to me. Since I know me they do say, I really enter abroad when I know this me they do. If you talk of the first single mother for this life wey I don toast, wey I never see for eye, is Midedos. 2017. Na Midedos. During that time, wey be say saga dey kpo, Okeke and Ivie Stainless. Una know wetin I talk so. That was when Midedos come start to dey do hook up. Midedos start to dey do hook up that year. You know cigar no. Emedosi na gbekpo are Nigeria ya okie a big star no mo po you onisan. Emedosi matama me. A big star matama me. Iye na we marriage. Imoto ni me then a big star. Na big star to do marriage. Big star not tell me say he want do marriage. Until I see this picture, me they don't send that to me. I can't post am. The first picture wey I see na for Asaboro talk show Facebook. When Asaboro congratulate Mary Edos, single picture. I no see husband. I no know whether na ghost Mary Edos go take follow do marriage. I no even know where Mary Edos follow do marriage. That Asaboro picture na come zoom am. I come say this picture na Lagos o. You understand? Who Mary Edos go marry for Lagos? During that period, wetin do when you want to talk about mama burial, gbas, wetin dey do gra gra. Maybe somebody must, no woman and they must fall in love. Somebody must be helper. Na kate. Unknowingly say na my PA. This guy was standing as my PA. Na he go marry Mary Edos. My godmother, my so-called god devil, wey dey call himself my godmother. My god devil was the architect of this guy getting married to Mary Edos. Everything that conspired in that marriage, the architect of it all is Iyego. Then if I dey see Mary Edos go dey post Iyego video, go dey post Iyego video. The next one I go dey see Iyego go dey expensive hair, Mary Edos expensive hair, Mary Edos expensive hair. He was praising me that was him. This their relationship with, oh yeah, Mary Edos na nice person like this o. Ah, Mary Edos and Iyego don go become tight friend o. If Mary Edos, I go see Mary Edos go come and go dey saga me. Wetin go dey surprise me pass o? I go watch Mary Edos video. E go dey saga me. Ah, I come lock up. I no go talk. I see Mary Edos. Oh, what's Mary Edos here? No, I leave Mary Edos abeg. Me, I go your buna. My phone go send me video of Mary Edos. Mary Edos, Iyego dey advertise Mary Edos hair, special hair. Mary Edos and Iyego dey be friend. Me and my Iyego, we be goddaughter and godson. Then Mary Edos go dey insult me. Iyego no go step am o. I go lock up. If I work a normal level, maybe the girl wey just cash because Mary Edos matter, me no dey count am put. Or taloge no na worry, no you can worry taloge, no worry see I. I call the observe. I born. So e get to a point I no come born, no your cool mind. When I come to see the way Iyego dey always dey against me about adulterous issue, adulterous issue, adulterous, adulterous. The way she dey against me, ah, now come on now, Dinasa. Now say from today she's no longer my godmother. You understand? She's no longer my what? Godmother. Forget say she's not adulterous. She said, "Well, just calm down. I don't do. I do my business. I go do my business. Dey go." Because if I do this saga finish, which account the money dey go? I might go brother account for Nigeria. Both dollar account, domiciliary account, Nigeria account, Naira account. Na my go Nigeria so I'm for. Na the money dey go. Na the money dey ball the ball. And dey ball the ball for club. You understand? Me wey buy your brother Camry wey dey drive for Benin, for Lagos, me dey drive scooter. I dey drive scooter with helmet. For inside cold now, go wan blow you through for up. I buy your brother car. E come dey do am iki iki. So due to my observation, I come say Iyego na ohun down, ohun down, Iyego. Wetin come pay me pass for it all? Wetin come make me come dey craze? Wey I come know say Mama Ego is an evil. Na when e come set between Big Star and Mary Edos. Hey! All the gbas gbos between Mary Edos and Iyego, Iyego brought them on social media and started playing audio. Hey! To finish Mary Edos. Omo, na there I come say, okay, this is the kind of person wey this woman be. I come call Iyego. Iyego talk, blah, blah, blah. He talk all manner of talk finish, ba. Now I say, okay, this is the kind of person wey this woman be. This woman is an evil woman. Make I tell you, Yego. If you don't know, make I tell you know. Before I marry this my wife, as we don dey plan marriage, when I talk about the house, when I brought the house, I show her the house, the building and everything. When I show my wife, my wife tell me say, "Frank, owani, we are bowani for ne. Eh? Owufio wela wani, wa mu wani wa mu kinye. Ovi tenant yo." Yego na, awe ma bo me. Ela wani. I say, really, I can't really reason now. Me now, meanwhile, I dey think, oh, on a very cool time when everybody dey sleep, I can't reason now. All the talk, all the advice that everybody dey bring come, I can't reason now. Don Prince, they always dey throw one word for life, they say, they don collect the half a hand. Yes, ma. I can't reason wetin my woman talk. I can't go reason wetin Don Prince dey talk for live video. I can't calculate, I can't do plus and minus, I can't say, okay, good. No level. Then, if I call the brother, the brother dey respond to me well. He go respond, we'll talk. So, okay, money, okay, I want to send you money to your account. I can't send money enter your account. Boom. I first send 200 something thousand. Fiam. He tell me say confirm. He don't see am. So, okay, shipping. Thing, I do marriage, I do everything. Nothing. After marriage, June, I be April. I sent 1 million. Transfer 1 million, go give am for Lagos. I call am Lagos, he say confirm, he don see am. I say okay. After some weeks, I call am, how far guy? Any update? He say he travel, he no dey around. Okay, I leave am. 1 month later, I call am, bro, how far? Any update? He say, ah, never rain just dey fall for this side. Ah, say dey fall, say dey fall for this side. So they no fit work now. I lock up, I leave am. After some 2 months again, I call am again, bro, how far? Yeah, they say, ah, the engineer wey dey work for am, they all get work, they all get contract wey they all carry now. So he don't want use any other person to work for that place. You understand? So the person wey don't understand the plan of the house, now want to work. I say, okay, no problem. From there, if I call this idiot, he no dey pick my call. I call him, he no dey pick my call. Team, I can't just leave am. Na person wey say, even though I no call am, money dey in hand, he go just do wetin he wan do. He go send me update. Waka, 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 waka. So I go see where the house don reach, I dey don reach. He go send me videos. So I can't just bonus him, make he just do him thing. You understand? Now, this is them. Yes, definitely. I can't say, okay, if me and him talk, if he send me update, I can't say, okay, how far guy, help me post this letter. This, the house document. Post and go so so address. You understand? That was the major reason why I was calling this guy. This guy dey get pick again. Before he and me, those matter come jam. Me. As the matter jam, I post video, the guy. Now he call me, oh. No, I mean call him. As I call him, I call him say, guy, you, I dey see wetin dey happen between your sister and Emily Edos. Okay, you start. As I dey talk so, and you dey vex, you dey vex for me, you dey vex for me. Me go hear that kind thing. Me no call him. Ah, guy, dey make say, are you okay? I be your mate. Still dey worry you. I got the record. I'll play the record one day. Very soon. So wetin dey worry? I be your mate. You dey say me no call you. Say me see your picture with Mary Edos. I post and say congratulations to my brother. You expect me to call you say you marry. You wey want to marry with the woman wey me introduce you to. You no call me say, guy, I like this girl. I want run this girl. I want marry this girl. Then the next thing I come dey see, after you don marry the girl for many months, I dey see your picture. I post am. You dey quarrel with me say, me no fit call you for me dey post picture. Are you stupid? Can't talk be that one. Hey, you no dey talk, you no dey talk anyhow. Because I know say you don see smoke. Because I see gbane, you don go there. You understand? You get, no, I get that one, you know what, born. Now, calm down. We don't need to quarrel over this issue. Understand? The reason why I was calming him down, because my house document, e dey in hand. I was calming him down. Because of Mary Edos picture wey I post. I don't know. From that day, no gree pick my call till today. If I call, no dey pick. I go send a message, go read my message, you no go reply. Till today. Till today, as we talk so, you no dey pick my call, no dey receive. You go receive my message, no dey answer. Before you come set. His sister dey call me o. When this saga of